Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst, spille mer jo exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legends Arceus. A wëllkomm bei der siwwenzéngter Folg. Sou, lescht Kéiers, do si mer jo just hei stoe bliwwen. Dat heescht, mir haten hei den neie Kinnekskampf. Dat, wat ech mengen ech guer net drops higewisen hunn, dat war wat, wa mer hei eriwwer ginn. Voilà, wéi der et gesitt, u sech hu mer jo déi rout Symbolen do ënnert den aktueller Ort. Dat steet dann all Kéiers fir jeeweils e Kinneg, dee mer fäerdeg gemaach hunn. Hei an deem Fall hu mer, gesi mer dann do de Kapp vum Hjussio Arcani. Voilà, an da kënne mer jo elo erëm zeréckgoe respektiv trainéieren. Okay, dat war elo net esou glécklech, soe mer einfach mol esou. Sinn, wéi gesot, mär missten mol eng Kéier eis Zäit investéieren an trainéieren, well elo fänke mer ëmmer méi un gläichleveleg mat de Pokémon ze ginn. Ups. Oh, ass schon direkt een hannert eis. Äh, hu mer hei näischt fir een vun hinnen ze heelen? Nee. An mär kënnen och näischt maachen. Nee, och net. Okay, bon, dann äh, probéiere mer e bësse séier hei vum Acker ze goen. Okay, dee wëll awer kämpfen. Komm, mir probéieren en och eventuell ze fänken. Tipptopp. Den heiten hei muss mer da scho manner hei op där Plaz hei sichen. Der wësst ja, mer musse jo iwwerall nach déi Irrlichter asammelen. Ok, maja elo si mer da schonn hei ënnen an der Küst. Ech si mer net sécher ob mer esouer schonn hunn. Ups. Ok, maja, da géif ech soen, gi mer elo an d'Waasser erëm zeréck. An dann... Ups. An da géif ech soen, schwamme mer erëm zeréck, wou mer hierkomm sinn. Na, wat hu mer hei? Ah, eis Täsch ass voll. Dat ass just e Mineralköder, dee kënne mer roueg leie loossen. Dat war elo e bësse schwéier. Voilà, an da si mer gläich och do. Voilà. Äh, wat? Ok, direkt den nächste Kinneg. Ok, cool. Dann ass direkt eis nächst Haaptmissioun de Kinneg vum Bësch, also Elektroball do ze berouegen. Et virun dass mer lass ginn, mer jo gesinn, mir haten net méi esou vill Plaz, da kafe mer eis hei erëm Plaz fir 500, guer kee Problem. Ech géif soen, dat ass gutt elo. Oh, wat, mir hunn do och iergendeng Missioun gesinn, déi mer kënnen unhuelen. Voilà, Niewemissioun 34 hu mer einfach ugeholl. An dann kënne mer weidergoen. Okay. Okay, da lass. Wann der soss keng Rou gëtt, da muss mer mol eng Kéier géint e kämpfen. Ooh, dat huet awer relativ vill ofgezunn. Hm. Et ass ëmmer wierklech soss schued, dass een just ee Pokémon am Kampf kann hunn. Ok, naja mol kucken ob dat dann ausgeré also ob dat duergaangen ass fir e bësse Respekt vun hinnen ze kréien. Ok, ech muss nach zeréck bei d'Celestis. Mol kucke wat hatt dann eis seet elo während der Bespriechung. Ah, ok. Wéi soss ëmmer och. Mer mussen erëm eng Konditioun erfëllen, déi mer fir de Moment erëm net erfëllen. An zwar, mer musse 4 Stären hunn. Dat heescht, jo, mir wäerten elo e bëssen trainéieren, zeréck an dat eent oder dat anert Gebitt goen, virun dass mer da kënnen d'Missioun da weidergoen. Jo, dat war och e bëssen ze schéin, dass et sou séier op eemol virugaangen ass. Mä mir hunn u sech nach e puer Niewemissiounen, wou mer hei ugewise kréien. An u sech kéinte mer déi eng oder déi aner Pokémon hei wiesselen, wéi de, sou dass mer jo 3 Bidifas an der Ekipp hunn. Mir kéinte jo auswiesselen, esou dass mer déi eng oder déi aner entwéckelen nei an nei Saache fir de Pokédex dann hätten. U sech hu mer schonn e Feier. Ech géif soen, Remoraid wär interessant. Zwirklops wär och interessant, dee matzehuelen. Oder zum Beispill de Seemops. Mee dann hätte mer u sech erëm méi Waasser als soss eppes an der Ekipp. Glibunkel, dee wär och interessant matzehuelen. An dann hätte mer nach e Bidifas, dee mer auswiessele kéinten duerch zum Beispill e Georock oder en Tangela. Hm, wat hate mer nach? Mascholo. Ah, wisou net? Komm, mir huelen einfach Mascholo. Voilà. An duerno, ee Moment, kucke mer eis och dat doten hei un, zum Beispill Fondsare Forum. Wa mer dann hei drop aginn, kréie mer dann eng kleng Erklärung, dass eben, wann anerer ebe schwaarz virun d'Ae ginn, verléieren se eben hir Items an déi kéinte mer u sech ëmmer fannen an dofir gëtt et dann DPen, Dankbarkeitspunkten. Wéi gesot, an do kéinte mer dann Saachen austauschen fir déi DPen an dat sinn dann Entwécklungssaachen, dat weisen ech Iech nach. Wéi gesot, hei hu mer dann och e ganze Koup Saachen, déi mer kéinte vun de Leit da sichen. An hei gesi mer och eis Items. Wéi gesot, eis ass dat bis elo nach net geschitt, mee voilà, mir kéinten op jiddefalls de Leit hir Saachen zesummesichen an dofir géife mer dann all Kéiers DPe kréien. Wisou gëtt mer hei... Ah, ok, ech hat et schonn, ech hat him et scho lescht Kéiers fonnt. Voilà, an da kréie mer hei eis éischt DP-Punkten. Voilà. Eng aner Saach, als kleng Iwwerraschung zum Schluss, hate mer dann hei Lucario, wat sech dann, pardon, Luxio, wat sech da weiterentwéckelt. Schon déi Animatioun einfach richteg schéin gemaach elo vun der Entwécklung. Voilà. An ja. Ech géif soen, da kéinte mer lassgoen an iergend e Gebitt. Ech géif soen, do wou mer fir d'lescht waren, do wäerte mer elo méi séier d'Punkten zesumme kréien an d'Levelen, fir dann eben deementspriechend kënnen op déi nächst Missioun zouzegräifen an dann eben och en neie Stär. Wéi gesot, spille mer nach soulaang d'Regie eis léisst. Ok, maja, d'Regie weist mer hei d'Zeechen, fir dass et eriwwer ass. Wéi gesot, mär späicheren dann op dëser Plaz hei an da géif ech soen, nächst Kéier, wa mer eis dann ebe gesinn, wäerte mer da schonn Stär 4 hunn, fir da kënne weider ze leeën. Voilà. Ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall, falls jo natierlech loosst eis e Like an eise Partner Le Réservoir net vergiessen an bis déi nächste Kéier. Äddi.